Coming, sir. आइए। आइए सर। आइए, आइए, आइए। आपका स्वागत है सिकंदरा थाना में। आइए। मिथिलेश कुमार। मिथिलेश कुमार, पिता का नाम? बबलू मांझी। घर कहाँ है? गोवर्धन में। कौन सा थाना है? हलसी। हलसी। कहाँ ये वर्दी, कहाँ तुमको मिली? खैरा में। खैरा में मिली। क्या मामला? कौन दिया? वो मनोज सिंह नाम है। क्या बोला? कि 2 लाख रुपया दो, हम तुमको ये नौकरी दिलवा देंगे। अच्छा। अच्छा। तो 2 लाख रुपया तुम दे दिया? हाँ, दे दिया। कब? ये एक महीना हो गया, 4। Ripengrang, na·simang je video-ni kan·dikgipa clips-ko nikna gita man·aha. Ian Arunachal Pradesh-o ian bilsi 18 ong·gipa mandena iano police IPS saksa iano an·tangni kamko on·na gita ku·rachakaha. Iano IPS cholakoba iano chadambe bilsi 18 ong·gipana on·aha. On·ani gisepon iano bilsi 18 ong·gipako iano IPS saksa lak 2 tangkako on·na gita aganaha. Uni gisepon bilsi 18 ong·gipa tangka lak 2-ko iano IPS police-na on·aniko dakaha. Uni gisepon bilsi 18 ong·gipa iano IPS cholako gane mingbana iano bajal antirangchi ong·kataniko dakaha. Uni gisepon bilsi 18 ong·gipa chadambe saksako sing·sandianiko dakaha. Uni gisepon na·a badiani cholako iako man·e mingbana gananiko dakaha, ine mingbana iano sing·sandianiko dakaha. Uni gisepon bilsi 18 ong·gipa mandena iano namen dal·bea dukniba ong·ahamo. Aroba bia lak 2 tangkarangkoba iano IPS police saksana on·na ku·rachake mingbana iano on·anirangkoba dakahamo. Unigimin na·simangara ia video-ko nion mairake nika, na·simangba comment section-o ka·atna gita man·gen. Unigimin na·simang ia video-o talbate aroba ma·sibate nikangna gita man·aha. Iasan da·alni kan·dikgipa u·iatani aroba na·simang saoba nangchongmotgipa kattaba koborko sokatna sikenchim ong·ode angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang iano u·iatna gita man·gen. Iasan da·alni kal·dikgipa u·iatanide na·simang ia video-ko chakchikgija nisoani na·simang sakantikon mitela.